Mon paire èra tiulaire, e après marchand of matériel per bastir les ostals. E puèi sèm partits a Albi, mon òme a la mina de Carmauç e a Albi, ieu a la banca. La lenga occitana, l'avètz totjorn ausida a l'ostal? A l'ostal, quand èra pichona, òc, per me grand-paire e grand-maire. E mon paire aviá de clients que parlava tot son occitan, patoès. Alors là, ai totjorn plus o mens ausit. A Albi, nani. Mès ara lo coneissi, mai tresième enfant a tres dròlles que èra a la Calandreta de Carmauç. E de qué ne pensatz? E ben, moi, soi plan contenta qu'i ait de Calandreta, parce que aimi entendre parlar occitan. Una annada, avec ma filha, avèm estat a la Maison pour tous a Albi, aprendre lo lexic amb Christian Laus. Et donc, ça me plaît. Et puis, comment dirais-je, la companha de Florent èra a l'iniciativa de la Calandreta de Carmauç, èra nascut sur Crespin, Crespin Jean Baudou, donc voilà. Pensi quand même, l'Occitanie èra una region dins lo temps qu'èra très importanta, e cal gardar nos racines. Lo parli pas tròp plan, mès aimi, aimi, aimi. Lo Segalar es vòstre país? Es mon país, e es la causa amenada per lo camin de fèr, c'est lo camin de fèr qui a amenat la causa de Carmauç, e alors s'es ameliorat, puisque, ouais. Es que coneissètz d'escrivans occitans? Ah, bessó, bessó, Bodon, bessó, avec les contes de l'oncle Polit, la tata Menon, les ai a l'ostal. E Bodon? E Bodon, e Bodon, La Grava sul camin, enfin, ça me vient pas là. Les contes de Balsà. Ouais, e Bodon. Los avètz legits? Yes. Au pè. E es que avètz ausit parlar del Drac? Ò, del Drac. El Drac, le Dracon, le Drac. E qu'es aquò? Es, bah, enfin, un monstre, oui, Bodon a parlat del Drac. E Catinon e Jacotin, Enric Molin, a la ràdio, lo dimenge, i aviá Catinon e Jacotin. Ai un libre sur Catinon e Jacotin. E darrièrament, ai escotat lo CD de Padena. E nos a quitat. Ne podètz parlar de Padena un pauc? Ben, Padena, l'ai conegut surtot l'annada en julhet 2012, pensi, quand es vengut a Durenca per lo collòc consacrat a Joan Bodon. I aviá aussi, oh, comment il s'appelle, l'òme de Maria Roanet, oh, mais, Yves Rouquette, voilà, qui escriviá lo dimenge dans la Dépêche du Midi aussi. Èra vengut, es aussi. E la jornada l'aviá passada a costat de Robèrt Martin, èra el avec los libres de Joan Bodon, e ieu èra avec les libres de la Maison de la Presse consacrats a Joan Bodon e les intervenants qui avián escrit sur Joan Bodon. Et puis, avec Joan Bodon, avec Robèrt Martin, nous sommes allés en Chine en mars 2017, veire lo pont que Bodon a bastit là-bas au Yunnan, le pont des Arbalétriers. E Robèrt Martin e sa femna Josiane èran de la partida. Nos podètz explicar de qu'es aquel pont? Es un pont bastit per Bodon, e nani per Eiffel, es en acièr, mais es beaucoup plus pichon que lo viaduc de Viòr. Nos podètz explicar de qu'es aquò un escais? E ben, l'escais es un escais, c'est un surnom que se donava, per exemple, per Malgoire, s'apelava, qu'es passat tot a l'ora, disiá aquò, on va chez Barteta. Chez ma belle-mère, que s'apelava Vival, les gens, altre còp, disiá, alan chez aquò de Tomàs. E sai pas d'où ven ce mot de Tomàs. C'est vrai qu'il y aviá beaucoup des escais à l'époque, voilà.